Ya sk'an ya jnopbetik yo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un la yalbotik te bin ut'il ay te yo'tan te Kajwaltike. Yu'un jich me ya jna'tik a te bin yilel mero yo'tan te maestro ku'untike. Ja' yu'un bayel te evangélicoetike, evangélico bayel. Miles ta tul te evangélicoetike. Pero te mach'a mero snopojbey yo'tan te Kajwaltik ja' te cristiano sbiil abi. Mayuk bayel stukel. Ja' te evangélico, ja' te xchie, ja' abi te ya'iyoj o ya smulan te sk'op te Kajwaltike. Pero ja'nax cristiano sbiil te mach'a snopojbey yo'tan te Kajwaltike, o te ja' seguidor o ja' st'unoj o ja' snopojbey yo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma me xakechan ya'iyel te mensaje, ya me jnoptik yo'tik te bin mero la yal te Kajwaltik te ya sk'an te ya jnoptike. San Mateo 11:29. Ich'bonik te yugo ku'un sok nopbonik ko'tan, xchi te Kajwaltike. Como manso sok pek'el ko'tan, jich yak ataik k'ux-o'tanil yu'un ach'ulelik a, xchi. Jich yak ataik kux-o'tanil yu'un ach'ulelik a, xchi te Kajwaltike. La yal te Kajwaltike, ich'bonik te yugo ku'une. Y ta schebal, nopbonik ko'tan. Ja' te yugo, ja' ya stuunik te a'tel wakaxetik, te cheb te xyomet ya x-a'tejik. Ma ba ya xnailij yan, ni ya xpatilij yan, pajal xyomet o cheb ya xbeenik como yich'oj te jun yugo te tulan te' te ochem ta snuk'ike. Ya skoltay sbaik ta a'tel. Banax bajt te yane, te ya xbajt euk a. Teme ja' kich'ojtik te yugo yu'un te Kajwaltike, ja' ya sjochotik ta a'tel, ja' ya yik'otik ta a'tel te Kajwaltike. Te bin la spas te Kajwaltike, ya jpastik ek. Ma xju' ya jtoy jbajtik te jo'otike, melel ma ba ya stoy sba te maestro ku'untike. Te Kajwaltik Cristo Jesús, k'alal ma to xjul ta balumilal, bayel yu'el. Bayel yu'el te Kajwaltike, ja' abi sbiil gloria, la gloria de Dios. La yijkitay te yu'el sok te yutsilal. Se despojó de su poder y de su gloria. La yijkitay te yu'ele sok te yutsilale, la yijkitay koj talel ta balumilal, ta skoltayotik. La spejk'an sba ta jk'axel hasta laj ta cruz te Kajwaltike. Ja' yu'un ya yal: Noponik ko'tan, xchi te Kajwaltike. Noponik ko'tan. Como manso sok pek'el ko'tan. Ta kaxlan k'op ya yal manso y humilde. Ja' yu'un ini ya kaltik ta jamal, ma me x-ilinat yu'un. Aunque jalwanej, aunque evangelista, aunque profeta, aunque apóstol, aunque yan xanix sbiil te ya'tel yich'oje. Teme buen jtoyba winik, jtoyba ants, ma yich'ojbe te yugo yu'un te Kajwaltike. Ta schebal ma ba snopojbe te yo'tan te Kajwaltike. Te mach'a mero jtoy sba, mach'a mero la stoy sba, ja' me te pukuje. Jich te sjachibal, hermanos y amigos. K'alal jajch talel te nameye, te bin pasbil te ch'ulchan te ek'etik, junax ay te ch'ul abatetike, junax ay spisilik. Dios, ch'ul abatetik junax ya x-a'tejik. Pero ay la jun ch'ul abat te ja' sbiil Lucifer o lucero de la mañana. La skuy sba jich te Dios euki, ja' yu'un la stoy sba. Jich te la sk'ajtaj ta Satanás. Jich och sbiil Satanás. Pero te nameye ch'ul abat yu'un Dios, pasbil yu'un Dios, ja'nax yu'un porque la stoy sba, la skuy sba jich te Dios euki. Ja' yu'un te toybaile ma yu'unuk Kajwaltik, ma yu'unuk Dios te toybaile, ja' yu'un te maestro Jesús ta yabotik kiltik te bin ut'il ya sk'an ya jpejk'an jbatik, te ya jnopbetik yo'tan te manso sok humilde te Kajwaltike. Te manso sok pek'el ko'tan te jo'one, noponi ko'tan, xchi te Kajwaltike. Y ja' ini ma to ja'uk te, ma ja'uk nax la yich' nopel a ini. Desde Antiguo Testamento ta banti Salmos 138:6, tey ts'ibabilix a. K'alal ma to xtal te Kajwaltike ta stiempoil te ajwalil David. Ts'ibabil ta banti Salmos 138:6. Como toyol ay te Jehová, ya yil te mach'atik pek'ajtik pek'el ay. Yan te mach'a ya stoy sba, namal ya yil stukel. Porque Jehová es excelso y atiende al humilde, pero al altivo mira de lejos. Te mach'a ya stoy sbae namal to ya x-ilot yu'un te Kajwaltike, ma xnoptsaj tal ta stojol Dios te mach'a toyba ants y toyba winik. Porque ma ja'uk te nojptesel yu'un Dios te ya jtoy jbatike, la jkaltikix nax, mach'a a te la stoy sba bayel, te la sjat te yijk'al k'inal sok te sakal k'inale. Ya bal ana' bi yu'un te hay veces ay problema ta banti jun familia. Yu'un ay mach'a mero ya stoy sba tey a, ja' yu'un ay problema ta jun familia. Te winike k'alal mero ya stoy sba ya skuy ta mero lek te stalele. Ya yut te yiname teme ay bit'il ma lek lok' te café o ma mero lek lok' te chenek'e, o la smal swe'el te alale, ora ya a'be ma jel ta ora, bi yu'un jich ka pas. Skaj te ya stoy sba, ma yil te tut alale, ma to sna' stsakel te swe'ele, ma to xju' yu'un stsakbel te stut café, ya smal scafé, pero ora yich'ix majel yu'un, si yak to snopbel. Bayel vuelta xk'ajk' te chenek'e, bin ya kutik, ya yich' payel yan. Te keremetike ya xjowiyik. Ay bin ma lek ya spas te keremetike, te ach'etike, mayuk experiencia yu'unik. Ma yu'un ya kal te ay derecho yu'un ya spastik bin ma lek te keremetike, pero bayel vuelta ya spas sba equivocar. Ay a bin la spas te hijo pródigo. Ma lek bin la spas, pero pasbut perdón yu'un te spapae. La spas perdón te maestroe. Ya bal jna' bin yu'un ay jun problema ta jun iglesia. Ta banti jun iglesia yu'un ay mach'a mero ya stoy sba tey a. Ya skuy ta spisil sna'oj. Ja' yu'un ya xjach problema ta jun iglesia. Ta jun tsoblej ay problema xjach k'op porque ay mach'a mero ya stoy sba tey a. Pero ta scuenta Kajwaltik, hermanos y amigos, teme ka k'an te nojptesel yu'un te Kajwaltike, ya sk'an ka pejk'an aba, ma yu'unuk sk'an mayuk ap'ijil. Te humildes ma sk'an yal te mach'a pobre o mayuk stak'in, ma'uk. Aunque ay atak'in, pek'el xawak' aba. Aunque bayel ap'ijil yan vuelta. Bayel bin ya jnoptik ta libroetik, ya jkiltik bayel cientos de libro ya jkiltik, ya jnoptik tebuk filosofía, jnoptik antropología, jnoptik historia universal, ya jnoptik psicología, jnoptik sociología, jnoptik astronomía. Mientras más bayel bin ya jnoptik, más pek'el ya kak' jbajtik, ya kiltik te jkuxlejaltike, mayuk skuentail te jkuxlejaltike, ja' te jkiptik te ya xk'opojotik, te ya x-a'tejotik. Jun vuelta ya me sujt bajel ta banti yawil te jkiptike. Ja' yakon ta k'op ini ta atojolik ini. Yak ta lajel te energía ku'une, yakon ta k'op, yak ta lajel te yip te jbak'etale, te jchiname, yak ta lajel yakon ta k'op ta atojolik. Ya xk'ot jun tiempo ya xlaj bajel te kipe, laj abi, ya sikub te jbak'etale, entonces chamonix, bajtix te fuerza, bajtix ta banti ay te yawil te ja' te Kajwaltike. Hay veces te ach'ix kerem mero ya stoy sba, mero ay kip, xchi te ach'ix kereme, yo soy muy fuerte. Mayuk mach'a xu' stsakon. O te mach'a bajt estudioe, ya yal jo'on bayel bin jna'oj, bayel bin kiloj, ka'y bayel libro kiloj. Ya la stoy sba yu'un. Te p'ijilile k'ax bayel, jich a bit'il jun mar te p'ijilile, y te achiname jich a bit'il jun vaso. Bayel bin ma jna'tik. Ya stoy sba yu'un mach'a ay stak'in. Jo'on bayel jtak'in, ay jcarro, ay jna. Ay, pobre gente, ya xchamat bajel. Yan mach'a ya snajinbat te anae, ja' te acarro yan mach'a ya stijbat. O te ma'uke jts'in nax ya xch'ay bajel ta k'ulejale, melel ja' yu'un Dios spisil, ja' yu'un ya sk'an ya jpejk'an jbajtik. Hay veces te winike o te antse, bin ja'ex puro chamel te ja'exe, jo'on mayuk stsakon chamel te jo'on, desde que ayinon ahorita mayuk stsakon chamel. Stal jun chamel junax, ch'ayix ba stukel. Yan mach'a puro chamel ya ya'iye, teme ay stukel a, hasta k'ax mamalub bajel, ma xatoy aba. Ma xatoy aba, ma ja'uk yu'un Dios te toybajile, hermanos y amigos. K'alal xlaj ko'tan te yalel mensaje yo'tik, ma ya jkalbat jbijil. Te jbijile mayuk skuentail. Mayuk bayel sk'oblal te jbijile. Ja' toyol sk'oblal te sbijil te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' más importante stukel, ja' sbijil te Jesús de Nazaret, un nombre sobre todo nombre. Te mero toyol sbijil, ja' sbijil Jesús de Nazaret, ja' ay sk'oblal. Ja' yu'un yakon ta k'op ta atojolik porque ja' la ya'bon permiso te ya xk'opojon ta atojolike, te manchuke ma xk'opojon li' te jichuke. Ay, hermanos. Ja' yu'un ya jxi' jo'on teme ya jtoy jbae. Primero li' ta banti jnaji, ay xtal li' ta banti jnajtiki, ta banti ya'beyoj jmajan te Kajwaltike. X-ochat ta banti jna, mayuk jipil jdiploma. Mayuk jipil jtítulo ta banti jna, mayuk jcertificado labal ta banti jna. Mayuk reconocimiento labajtik ta cuadroetik, mayuk. Ja' wokol teme och toybajil ta ko'tane. Entonces teme och jtoybaje, namal to laj a yilonix te Kajwaltik abi. Como toyol ay stukel te Kajwaltike, yan te jo'otike pek'el ayotik. Te Kajwaltike ay ta ch'ulchan, jo'otik ayotik ta balumilal. Yan te mach'a ya stoy sba, mach'a stoyoj sba, namal ya yil stukel, y ko'tanuk te ma namal ya yilon te Kajwaltike. Primera de Samuel 2:3. Ma me xk'opojex sok atoybajilik. Ma me xlok' toybal k'op ta awejik. Como te Jehová ja' te Dios te ya sna' spisil, sok ay ta skuenta stsajtayel te bintik ya yich' pasele, xchi te Kajwaltike. Ma me tanto xatoy abaik. Ma me to xawal ju'emix ku'un, jo'on name jch'uunjelon, jo'on kilojix, jo'on beenemonix, jo'on jna'ojix spisil. Ma laj me, ma me xk'opojex sok atoybajilik. Ma me xlok' toybal k'op ta awejik. Primera de Samuel 2, capítulo 3. Como te Jehová ja' te Dios ya sna' spisil, sok ay ta skuenta stsajtayel te bintik ya yich' pasele. Aunque ka kuy te mero tojatix, pero te Diose ja' sna'oj te binix mero awilel a. Aunque ka kuy te mero tojat, mero lekat, te Diose ja' sna'oj te bin mero awilel, bin mero atalel. Banti ay te mero yip awo'tane. Bayel laj me ya xk'ot ta banti ay te Kajwaltike. Ya xk'ot tey ya yal te Kajwaltike: Lok'anik bael. Lok'anik ta jtojol. Hacedores de maldad. Ya laj yal te ants winiketike: Kajwal, profetizamos en tu nombre. Lok'pukujetik, Kajwal. Echamos fuera demonios. Apartaos de mí, lok'anik ta jtojol. Nunca os conocí. Mayuk bin ora la jna'beyex abaik. Pero como a'tejik, pero ta skuenta toybajil te a'tejike. Aunque a'tejik nix ta stojol Dios, pero ta skuenta toybajil te jich la spasike, como k'axel ma sk'an Dios te toybajil ta skuenta ya'tel Kajwaltik. Ayotik ta kuxinel, ja' ta skuenta Kajwaltik. Teme ay bin ya jna'tike, ja' ta skuenta Kajwaltik. Teme lek ayotike, ja' ta skuenta Kajwaltik. Teme ay jtak'intike, ja' ta skuenta Kajwaltik. Teme ya xkolotike, ja' ta skuenta Kajwaltik. Teme kuxulotike, ja' ta skuenta Kajwaltik. Y teme chamotike, ja' ta skuenta Kajwaltik. La gloria es para Dios. Wokolyal Dios yu'un ta spisil. Te jo'otike kuxulotik, ja'nax yu'un teme te k'uxotik ta yo'tan te Kajwaltike. Ma xatoy aba. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ay ta atojol. Y yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.